Nka konya yaro namba ya simu yao tabigeti. Igabegete namba ya yo simu ya tabigeti. Tuabusa dire namba kura tuarusire namba kura side ye ndo yo mutangani. Ntena atomiru over 500,000. Enabe video ne ba kana ile school paka 4 years. Video ne be kira namba ende onse. Video yere. Yao. Video kabe kuma. Video yao nabe namba ende onse ne rembe gato. Nkena dringo ta tinda ta bai gore yane nke ngenge ngo kombre. Ai mama to musbati gorgo Janet nyatich nyakundi. Nyatich ga gitumanyete musibidi mugima. Ndi omusibati oyo. Agokana ngata nyoma tukenyurukina. Oyo menyata paka bana tukagingira gituki tukankiro ngo nkibona basibati mu abereye. Aye karati kamukagingira abana. Ekera baibuli baino basire Janet na jita matanga. Janet no ali. Janet kwanza aliishi hapa. Tuliishi hapa na yeye hapa kwa nyumba yangu. Ekera bwato mwana uyo Mukenya, umwana omunyaruka. Ekera bwato mwana munene bwika. Ne ekera nyoro mwana omumura digumba likamuri. Janet na amenyete gaiga baibuli mbamanete gaiga ari okora bake biashara kemera biashara. Oruona endo chaga. Bona tari monto mageni. Mancho murigeria Obosongo Vibes Network. Kaka kakore story kura chinsemo chiri cyabo basi. Mwangitere chisimo gateba kaka twatantanire. Egwache toka tubekire movie Nigerian twawatchire tutantaine. Ngakibono togokora na amuire mbaretere part 2 lakini yegere more detailed mono sana kobwa chi video chonse pe twakorire kurumagiga. Aiga ngaitoreri tukoria rero. Aiga nigonda sakuru kumurako. Ebusera agere ntindi omwanjo murigereria. What? Tande. Kai. Ebusera agebwatete nse. Wana rinde bari makuba atonyarire twatarire chipara paka makuba atonyarire bari moko gani gutugorera match. You are very much welcome. Kaka natarire paka bikoba byomire muchipara nkominyoka kera rituko batirende no kubamanyari agenderete. Aiga Murako secondary maiga. This is Murako secondary Murako gere mange ya Busonga. Ogoja chinse mechi buno montoka nenya biyoto. After waitire kemera ochibuno montoka nenya biyoto katikabira abu no korre sign post ya Murako osa gocha mabu ene center Murako secondary Murako vocational training Murako primary ya Murako SDA Murako PG no era mata bari mu matekinyoreke mwaigure Janet Nyakundi ogoteba ngaki igachiete akagenda buya anti yaye Murako ga no bachite komerana na Thomas Nyakundi omugako yore Nairobi bono twachira onde yo totomani ntutwerenda tutegete gwetekenyuruma tuulize watu banyakenyuruga kiagera tatu mwaba Thomas tayo mama mwaba Thomas tayo basirete bono ndetayo but tutauliza tu togweta tuburia bangina tuburia bagaka mumanyite umugako ku Thomas Nyakundi mumayete Janet Nyakundi tonyoro mugano ntoriyo mu chief Kabeiro toriyo muturete Kabeiro toriyo mu sub chief Kabeiro nandigi kubitirira mono togende pakaria ase chombe chira netugukoru nande ntoriyo bagaka tubabori ngaki abagaka ekara chombe chikoiranigwa gocha gukinie gesaku gose gukinie abana agreement niko likwere paka chinamba chiesimi paka chi ID paka chisigina chiabekwa abunto manye tochake sabari toraetama totake komanyanga ki ne Janet na cheta ekera acheta mwaka ki acheta na ndonyo orenga anti ya enera onye anti ya kerega mwaka ke ba omera na Thomas na ende ba nyoma ne tobo maene. That is why we are here today. Biamono biamore ngagio mo biore ngagio gandra nkuno mutu amasiseni biamono basi. Ai mama to musbati gorgo Janet nyatich Nyakundi Nyatich ga gitumanyete musibidi mugima. Ndi omusibati oyo. Agokana ngata nyoma tukenyurukina. Oyo menyata paka bana tukagingira gituki tukankiro ngo nkibona basibati mu abereye. Aye karati kamukagingira abana. Mbiore ayo meta bona mbaba kiagera ngukuririe miaka aye mbaba bwakire bi ngiguguru nje Amerika basibudi no manyito mu ngwana kuruko to Nyakundi umwana wana nkinta manyiri ba kai you say na kenyo oyo mwana omumuro mintoka no manyite murugi oye abwata matom Nyakundi murugi onde mwensi abwata ngana no manyite kya kuruko
Imo maete bina korokwa ati ona gatinta chanyinya marieta. Ete ni mo manye. No maete musubati okurugo Janet. Janet nere manyete nyatiki. Nyatiki nere maete ntu eli tu amanyete nyatiki. Oh. Nyatiki mu amanyete. Nyatiki tu amanyete. Eriete ria kurugo Nyakundi ne ria sina. Nyakundi ete isebia. Ngakiajeta no mumanya ai nabora twaro mugachi. Yatinkumba. Lakinda akore manya nkiajeta ajeta bono buna muriga muri ko rushya basubati ngere mwarenta. Ekero mwarentire. Ngate to kubaruka abana baitu. Twabaikransi twabatebi omukino oroyo karansa burende. Ngakiajeta abana barenga abwete. Abwate omwana buri karajeta. Nketinde. Abana nabanga. Abana nabanga? Abana nabanga. Mbarengo manyete. Abanyatiki. Abana ruete naborobuga. Ndoche batatu. Batatu. Okay. Batatu. Ai borete nkase. Inka to gingirete. No mongino birisika. Igo aye no gingirta abana banyatichi. Batatu. Kaiga. Mbora nyatichi akarebo basi agoteba ngatana kunyomusi. Sana kunyomu. Bono yo mubwata ne barimo. Ete no muntu mwanya abantu baitu. Yebo. Kaitata. Ikonya dijina badeja yo mwana mukingire mukanyu. Batatu. Yo konya gomina nkinya tiki no mwana one. Muna bona kera arenge ajete ga anda agenda takuru ntanya komorora atiki no arenga. Tabaru go chonkwani. Anti bwakire ngakimwa bokireka. Twabokire. Bono ni naende ngakiaga teba ngatatu manyite. Mbora bo basiaria igagoteba ngainche paka gotiana ngakibori nche na kunyomwande piesi nyomire bo basi botaboria nyomire inuna bataboriga ntuna batabori bono kware komanyora igatire na ringa kikware komate ete nare komobori nga ninkyo gokande nga kwa sogete na nde tistini no mwana itokubwate togo tigare nga nyogo kogendo kana ngaki nkogenda ndo rwao tintage tyo Nyakundi Wana nyen koruoroje. Mbe tuko saita na mate ngota binga kinchirachi. Tindi koira na buo. Wana era akanda agosukurwana negisegi ekyo akarukurwana bise ino. Aro kamanye. Arira ni abana batatu baye. Wacha tupe batoto. Abana bututagete na intu bato tinde kito kitu akuru. Manyinga ino. Abaiburi ba Janet yekera bagusira. Iga nka abona abaiburi batom. Janet na jeta matanga. Ese na ero batinde. Tiganko botebiga. Janet yekero mungina akwete. Janet no arenga. No batukute to mungina. Ngina biara. Nekero Nyakundi agokwa. Janet no abora. Oyise biara. Bano rende naende kebeningi gake. Akagenda pi korweri bono ntwanya komara. Nje bono nkagete yabakaramo. Eto gukina kwangete biri omukana. Intu itumaite ngabana baito sibakakari na bakana bakakababo. Nje bono rende batanya gochanka rende kesabantu abagaka basire no mungina. Bono rende kire kebeningi nanda akaenda bogirango agotiga nande umwana nde eroro. Na rutukumeti. Tamo abana baje. Yagenda saguchi. Babo gachi. Usikanga mate bano mwagenda. No togo chinko genda. Use twara chaka kurwa. Aye yonde no ari mate. Kwamba kanano. Gangu tirimbuka tore soba mate. Ngwana tutumanya bakamwaye. Etwara chaka kurwa. Ande naro nyagachete. Naro urigeti kiregendo. Akaru Nairobi agachaka agacha. Ekene. Nyombere jikona inya tata. Nyombere jikona inya. Ngo ndoro nyerore. Bono. Ngakikurugo kwanza. Njensa bera ngorugo. Sabera. Ngakimone na jana itike nyora. Muka murominto. Muka murominto. Jana iti no akabere sina. Bravo te batanyomire. Ya no arenge gaiga. Abana babwata bonse bina bangu. Abana kusaba tom. Wono no nyochete no mwana guso ino yo tom. Emuchande tuyo. Okay, go mwana achete ner no yo mubye koyo nyaro kenene. Lakini abandi batatu bonse pi na batom. Batatu. Batatu ebara bamura.
abatomu bari Seina mubwate ritari korokwa momanyi. mumanyi ngukuruka mumanyi ni rietandira mumanyi bo Janet gakoroku Janet Nyakundi ekibanda no abwatirita kero kitimaite na barabwatire nyaku onye no igo no mugakasabete kibanda agachiko kubwatire iki ekenyora iga antinero ya Janet timanyetie injenda na komorora rende buna amenya agaiga timaite kase agoteba iga agotebe kerachite kenyora karakire inu ngocha tore bono twaigure nkotara tore kenyora eke gimamo twerese tomatebi aira ni abana babande tubeketi bono Janet agoteba ekerachita igachite mweyanti igachite mweyanti yaye gae kenyoreke ekeracha mweyanti no tomu amanyorete akamanya kumunyuoma bono yanti ya Janet ni na yanti ya nere njanti yaye ndari ko ntamanyeti timanyeti ya ndana kora rendo gocha tebe uyu ni anti yane ndebe busaigo lakini andu maite ekorera yino yare koba gusomo irio ye kango momo manyete ngaki mwanyarebe uno mu irio ito bona ekware ko manyora ngiki uruti kware ko matebe netichiga setigatoiraniria abana onya gutagete kobera agabo erairania abana uburi mubwa embora enyomba ngonyarorora sagachete ngororore nyomba nande gatigete tomurugoro agacha kagoro kiregento paka abantu na rorigeti bakagacha bakaoma ande buna ijerio mugakasirete no bakorete no bamenyete ekera abaiburi basira bonsi babiri Janet nachita nachita matanga buneri umugaka na rusira magega no arengerio kapaka bagakora bagatira na ritojete koigu tomwa gatatebi naki ngasabera no maete nganya ticho nganyire togoche ko ngaya ngoiranire ngasa arenge igo nje bono kurweri mbugete nga baigwana ni rokoririki oiranire maritanga gikuru Jogoro kubriskira kwambuka kiaye. Briskira kwambuka kiaye. Amadomo sabade kuru Janet Nyatich Nyagundi. Janet Nyatich ni maite. Ngakimorene. Semuka muruminto. Mama manyete. Ani ngakia historia ya umuchio na nyuma metuga senga ngakia gokana. Atanga nje amaene pipa ko muga makora tanga nje na kunyo mugusi. Na nyuma metuga iga. Njerende na tanganite ga nje na ta 1993 lakini rende nchenga kunga na banyo mai no musacha Nairobi kurugu Thomas Nyakundi no bamyete Nairobi agachari mona kamwana kanyaruka ande matuko magachia kanyoro mumurare no bamyete at least yo mu babo Nairobi bamenyete baka no na bayiburi mba manyete no nyambayo abana babwate batatu gutatiga nyaruka nabana ese na bato abato mupi usanga teba ngato mutamwete bana bono rende to murende semo yare tarakwa nero na bagocha tebe na ki abana ustari abana ino abana abo mwa bamanyite nka abana baringa bakeba kinirete igara kinirende Nairobi no bari gocha ga batukwa nande bagenda amarita barugira na yanka sina yanka umucyo ina umuntu narokurwa mumanyi yaya Tuga igabumbugo mumanyi teiriyo. Janet yagoteba nga ese bajete kuomerana na Thomas nekera achite bwi anti yaye iri murako anti neri ya Janet iri kinyure kande mumanyete muiro ino kaitata iba Janet yangwenere bono rende Janet karoro tagoteba anti yaye no rio irende no na kinyuro ke mumanyi gaki ekera baiburi baino basirete Janet na chita matanga Janet no aringe Janet kwanza aliishi hapa tuliishi hapa na yeye hapa kwa nyumba yangu ekera bwato mwana uyo Mukenya umwana omunyaruka ekera bwato mwana monene bwika nekera nyoro mwana omumura ligumba likamuri Janet na amenyete ga baiburi mba maete ga ari okora bake biashara kemera biashara oru ona endo chaga
bono etari monto mageni. Ibona korete biashara saruni. Eh. Kanisa kia gachire kararenga. PH bari gochina omong'ina. Mongino mino. Eh. PH twanyora mara korora. Ere morakonsa. Na mabori abashiriki na bako batabia barengo abatang'ani. Uranyora Janet bono iga. Muka muro yo mino. Kioro chora mate. Ani omonyore iratoko chira bono. Kioro chora mate bina mangana. Yese mwaya nere nana ere bwagachite nyombe. Yere mata ya mabati. Yese imwaya. Yese tigamenye mwaya. Lakini onyo watanga tanya kunyomu na musacho onde. Bono tingu me yose ka arwari. Na bora nyo arwari. Awara ta atekari weste byo koru nonye na saba nyagitari baringori. Bara muringori bara muchando. Ira sengenjo yo bugimobona bwagari ro bongo bwa charoke bana kwana kende yonse. Mumuromi nere na jitaka nyoma nende Thomas. Tom. Njigesema ate Nairobi amenyete. Nje bunande mwane kanje ni bintu bya nengo kora kero muntu bugima bwayo munamenyete tiri kunyokonyo ko ingiria mono. Nje tima etyo jina abamwe abora abori usibasibati bamwe abo. Ikiara baromba manye ko bwenje. Obori tobo Janet omumuro yo kabere no iboreta. Omwana yeno ayiborete ga. Ga Nairobi. Ntu agocha na abana abakaiborete. Yo iborete Nairobi? Ocha na abana. Mukamurenda bakagike miakerenga. Ya ntuntore nditi mwana. Igera ari gocha igana turochi umwana uyere nyarokere na arabete ora paka gakora biasara bina wote biasara luni. Wone ryo chikonyora umwana uyo kabiri na ati no umwana aga. Na enda bakachare ni bakana Nairobi ubugi marene nga Nairobi barawo bamenyete. Okay, biamano. Mancho murigereria. Gotore kenyoro gaiga kia murako. Oigweta abantu buna bakwanira abanyakenyoro kuruguru gocha baka chiandi. Batebire ngaki Janet ganyomira na chita matanga agachaka eningina agachaka enise bono gotorabori ngaki bichende nera ya matanga familia age tu Janet agatoka koyeri gitornera kine twatebe wana omwama mumwabo iga omwabo ibori hapa Odia. Odi. Aiga. No. Mwaba ibori. Ba Janet. Amo mwaba na tato mwaba. No ba eneti wa. Mo ibori yo moga. Mo ibori yo moga enet aria. Nsa. Iko mo ibori yo mo no eneti wa. Aiga. Alafu yo ndenera. Mo inabwa se ai baba no maete muntu kuru Janet nyatiji sasa toko ba no mwana toko mama na makake so ai ngoja kuja mwa Janet nere nyombe ngia no mwa Janet ya hapa oje mancho murigeria bado no turi kenyora iga togende tukona gukwana na abanyakenyoro ao rero nigo twagete kambi irinde rikoretwo boene bwo mugano uyo erinda abagusi bamanye ninki kegenderete mugakambi yuri ande bigo ndwarete pole nkugwena uri ondensa nigikurwa mariete nditaria nene risunu mungara no manye to mwana ino ga igikenyora gukuruku to munyakundi omwana ona mwaenere mwane to munyakundi na abwa to musubati kenyoreke nyatiji no arenga nerwagate nyombe Janet nyatiji ne atende nyatije bono nyombe ande jera mware ko mwa gwende mutungi yarenga utikomera igo mitungi yonse bya omera tari amaje na kware ko mo yena ringa mwate kuruga asagane yari nyatiji abana bari bayabwate iga bayiborerete gusina isiko atije anyota abana no anyoreta gachete no mwana yo enyaruke jana ne joka bwe kanero ngo lakini aba bande guchinsaba mura iga abana baina kwa nana kabar Nairobi no ba to ba kwani muna karo ma ko ya se na rindu de ba de ga ta kwenda aba ko rwari ba taga ba kwani mukaka mbora nyatiji ga karibo basia goteba ngata na kunyuma
Ajoko ngiwasa. Agachieta gasoko muchionde naende. Kagatoka tu nere bwanjite kwiro. Aye buno omugaka. Nabora tu advice gosota tebi ningi kigenderete. Aiga nyatichi na akande tuchombe. Ngombe cho njiruri. Titari go. Ngombe cho njiruri dindo chinja. Bona. Nero ene ti abaibuli ababere bakabagusira na chitamatanga. Aga. Nyatichi ga nero kore gasi ya pizza. Bona buno mse. Kiagara nyatichi no musani ona ende nero gakoirero ngoria. Kware ko monyora mangana agia gukwana nga tana kunyomwande na enda goteba bana bari abwate tari baga ngagiuruji kware ko mate tune karo maka genda bana ti no ba sira buna nigo bata bankwandi yebon lakini ru ba futa ya ba me ona ne kora buri ande buyongere boria ono nyatichi amate ngakiacheta ngakakwereso bona agweresa ingagaria igachieta akanyoma rigwo mumura ara nyatichi mumuro ina achagasira mumuro gasane karasira bona nyatichi gararia akarigo tebise biara nero munyoma to mumuro ikapsa bi ubanya gusira na bagoteba ama tenkubo nero goteba bonya ticho goteba ikiagera bono mumura tai atwerese etengento ga munyoma to kama gusira na bagotenya ticho gutwerese na bagoteba na ndagoteba abana bonsipi bari abwate igaiborere tari bo basi igakari kuri uburimo awara ati jino wano yo machi tenerega ebon mente ale moto ko ntabingo bobenata no bonata bego andi nyati nenyombe ruri ne ramete karagota okay akamanya uja kwagajire nyombe bakazusigo juice baga emyaka erenga yaire kurwagaje nyombe iyo kantu kamaiga na arosi emyaka erenga ano zese agati adi kulanya naketa myaka ene no gata igoto tebe 2020 era be 2020 kaindo je moisonde abe buli banya dichindi basirete omwaka ndi asirete mwaka na erosirete makega mwaka kiasirete asira koriri asa ngori yo kone myaka 3 bono myaka 3 tabira igera abe 2022 abira butatu jobuna go sira ni gondwa te baka bono bunande dibuna go sira ri badira mwako okay wa nyaticha goteba nabwate anti aye ire kenyoreke noye manyetaye anti aye ore karoge kenyoreke otero murgione ya sobo gose ya agoteba bwi anti aye ya sobo asaka ruro ichobera iga no baje tukomerana na tom ringo ndio igotomanyeti nga gose mongano muno itojo manyeti insa anti aye digitali ga no yo okay tadi ga no yo mo se ta ya bande blanco to hebon tai diga ko ngainere ya tiji inje de te ka no ba je te na dio mo no dia ni mo yo kabisa pi tiji mo no na ago chung kwa ni hai am ya na me te ru ga ri oro una ba je te Nairobi na me to me ya bantuko ra ngo ta ku ka ga je ni bi a ku ru ma ka se ra dia na tiji ji bia manomse no mo ga no na inje na ta ku inje na ma de te ka de ni sto ma ka ko ta ku ya ti yo ji adamburu ke to ji bia mono ama ne ka ta pina na te nyombe dia paka mune be kire mirangu ya sinya ti ji ne ro begete no na mangana makong bia monomse machomoiria tuko kijijini yani ndutagetiko tiga kende gyonsi geko majukworo kinga Janet
nyatichi nyakundi wanywa metwa banyakenyoro bagoteba ngonya abana bamukarire kagiti gatoretera abana eratamburuka sagotamburuka mwakambio Miabono sana. agiokoro Samarita ngoro ku Nelson bosira magaka. ebona Eliange kenyoro ngoro ku mbiro. tutaragenda atambiro maito muntu kuru Thomas Tom nyakundi Thomas igare mumuro mwa batata. Kaseni yae. no Thomas ikarara no manyete mo swati onde kwensi anywa mete Thomas ni maito monginoye. Igakoro ku nyatichi. eh Asenga kientambe. Ebona. kaitata nyatichi abana abwate nabangu Abanka agaiga ba Thomas. no bakinereta No bakinereta. No nya barenga masamba rene Nairobi na bagocha nande batukwane nande bagenda. Ebona. nyombe ye yesto tenina ene yangi Nyombe ye. Igere yanko yane mumuro mwa Thomas yo manene. Lakini nga kientambe bunere iganya tiji no amenya. No asukiri obogima ikanyare kana aja kunganya kuchimwaye mate. oigo no ara No me bakinera. Igo ngon sachino nya kabwate kerenga likiri kengao. Era tigaira ni abana sobo, era tiganya kunjuka na sata gite. Ensene ngare kera aja kuirana, chika kichiairire. Tigira ni abana anka, era tigatare. igagoteba ng'abana nigo bari cukuru go baserire tabwati school fees Bona iso abana agare moyo. Nkia kunjuka ni abana chinse ng'abana baserie sukuru, ise nare ebo gwakanira abana school fees. Takoreta abana batigara seise era tare. Egere ensene ngare. Bona. kware komonyora boni ngi kware komoteba ari kuruka Ari koro kanje ento ndamate igioka. Aso gwanja kwaye. Atinya kubeka mangana gwetweka mangana mutuo musiga atanyare. Tigaira nenga saga niri ari asaiborereta abana ina eri nka yaye. Bona. koi he ana makong agoteba ng'atana gocoka pienseje No boye miaka 15 na gujimotu. Bona. Enyombe no amenya akaiborera abana ama. Onyendi yegoira nga twaswanyo momorare nyomba lakini bona singe tigoiri. Ntoni okwana mangana mange. Era tigareta abana ntundo ba maete na ndo banchete na baminto. Ere tigaenda ndara menye taoni. na korete biashara bindi byose kinyora Na korete biashara ale koboko anda kemera. Ndo mina na ndo ira na gocha. Bona. kaya gachire kanisa Kanisa gachire muragoro gora iga mwami ogo. PH jerwa PH. Bona. wa Ntaiba. na kyogenderete agikwaboka Ya. ekwerende Kere. ekebande kiao nonyare gogesoma korumaege ngai kwabwaterete Kebande. Abonke basoma lakini nkoboli. Sete antige ibo. yaya bori yaya Indi kuboli kaka wetera enchira nari ya mangana so mutanda say on your side. Into mbiri boya lakini zende nche yento mbateba. Indara yani nene kira abantu bakiri kisimi abange. Chikombre ninjo aba bene koro your side. Na abange aba USA ba katari ba gai. chiko ekombele ni rengage Igo bagoteba ngo ore side ya abandu ogo mfola kumono nanekera twari okwana nka kwa ani tima tinjira baro cha abange lakini bono ngose nayo manyene story bono ngose nayo togo foro bono ngo ndio manyene story lakini enjira ka komi ntoko ngira speed kero montonya complained even na abantu abange bantebinga mangana kaka bono twararire paka banga abantu bateona abantu mbaro babanga bataite gutu bono ko bana batebinga nchi bona sa mangana ayari tige kinyore ke bono kengambe kenyoro bone kenyoro bateba abantu bamije tiga baji kenyoro kirangeri upa ko mugambi natebo bali ya abantu lituko eke kenyoro batuma abantu ba America bawakabanye kozibono batanga ogase kunchimba mono abo kanko bintu binebi yani mbakwanta mangana asa ubunga amangi aya kogera bono nkena maitenga igongo korangeri gosega ngogo cha utenende kwendere gatiga tirendo oigwegente kana nayo kerigeri okisekera kini gento bono ntegete kaka oma etichane etia so tienda goteri tienda okori gento ntegete bono
ntagete DNA ko tomo kungu na romata sa ko rusia bana ntagete tomo sa cho bona DNA ko na wanta gete yo bona ona kene sinke yon ko bo DNA ntagete ni weta bande bara ba kwa na ba mo na ba mi bande ba tele ko batari ko ndo sa umuroi ko ndo seito ko ndo mo swati mi ndo ko era sama tekere ganta banta ko libo te bara bantu bari ba mu ko sen ko ndi boti bari bono wane ntegion stima nyanga iwole katikati ya sabanta na bantu bakwirani no mu murana ro kale ko kukaka nero ko seito ga ole saidi yo mugaka obatega abantu bekira abantu kenyoro kale kitende kibi umugaka ga umugandi gaiga umugakori n'abantu ga ebatenga abatagete bayeguri tuko mugambi abuge sirimbi abantu bari Amerika na bakwante batuma umuntu ogocha kubata ke umuntu amara niko yo umuntu mmoja awaeleze bona akun kaka ngo bata 100% interest I can't you yani umuntu force things to happen ninga umuntu ndenga nanyo bati abana ndende tembera yane ga ko 20 na kagenda ile baka abana bane bamboti nga mamyo goto betere to anda se boyfriend ya igente kinje tindo chimbi yakere ikamangana aje abantu base media bwata abantu ba ikinyoroga eko ananyorenga iko ndani maneno umuswati nale para ko yobaira paka muonga sitaki umuswati iga ukwana nganerenga ngane mwiri ayo kale yani amangana getacha manga atali amaya ngwagachite nyomba murako yana ko boy boyfriend yana kaya agachite mubole boyfriend yana ya kale bichon karati gachiombe ayebwe ko ndeke nango boy ya ganchon na inde gento taramanya banye kwali media ekana matanga mama bete imbege tabakanga kwa namna yani yantonkyo kere mo bantu batama etiga igana arenga sai ngwagachite nyomba murako atuna masacho agate boy mbona na agate ane nyombe nyeboli nanya kwenye toranso nanya kwenye toransara wani yento gukora sasa uri ukuboya mangana inje tindi kobetere abana bane batana no bagukwera nabarushiku apade no bakwira no abana bane batamba go twara bayise babere pake boyfriend yana ne rabaye umwana otiga kukwane karati ko mwana karati kama ngano mwana yani umete enchere mugo nchimba jera ko tebringa no mumbetereri tinkuru asomu sacho yana bono ninseri gukurwa tingu cyase musacho uyu wine boyfriend nenga candidate egento bana ntagete kimo fora hapo muko bwati go cyase musacho ne boyfriend yana ntagete akorera abana DNA kina kibona ntagete ngo saba akorera abana abo DNA chaki ntumaete ntwe esa egento kyo oboye ne boka tutagete ngaki onde maeta omuntu nabagocho tiko musacho na ndogenda but bono liswali nakuboritie gwatebete esa ulindo tenga magosa ya kaka ninjo onjo kanentena magosa iguru nande gente konya mayanga na renge mbua nenga kanire chombe singeweka media ningechificha nande gege keroto ateneta matanga ga na tebe taburonge ngana renge bwana bogetutu ningweto na kwanete asomugaga igonera era mogi yabantu lakini nje nagendo na berire nere eikero chaira abana ubarukire birentane materi muirete paka mamarusi children obvious umusaje akamagwa kirwesinya gateba tukungu itine tabwati mwana no ryo makoro nande mwana itaranta kwenda skuru kero muntu ndware tebitaga timangana mu kungu ojo nikamoya muoro to police station yaso mukambo lengo mu inspector agatiyo mu inspector anche tinta abantu bakaba bakoranya mire express no bayi agatera mu kungu tinta tebana nere mwana bwata no makana taranta kwenda skuru ngwakanira sisi ande ko timba itika manoyo ne ibrate na muterani akinta ke takora tie ni na bana baya ko mano wana sibo talint bona linde na esa ulia mangana ya kwa so konya bwati bokongo yandi kwa bege tenga ni tete ni ko kereta gika na wanda ba kwende bante betinga ni tyo ko kira kasko gendra te ko beka asa kongu aho kubeka we ni abantu bateba ngano nanka konya liaro namba ya simu yao tabegeti igabegete namba ya yo simu ya tabegeti tuabusa dire namba kura twaruzire namba kura side ye ndo yo mutangani ntena tomiru over 500,000 enambe video ne na baka ne school paka 4 years video ne bekira nambe ende onse video yere yao video kabe kuma video yao nabe nambe ende onse ne rembe gato
Nje na dringo te tinda te bai gore yane ke ngai ngo complain. Baba tena nkibata utari kubekire namba yane. Lakini wantu atanga tuanyore namba za site ntupira tu support. Ekora ntu twarore mwere cyo bwe mane yasere. Ai kare buri kaka. Morning. Mundara ko tabi ngare to mukungu utari kuibora. Karatiga. Mate gentoro uko minyoka turi kwira de maswali. Ege ntore uko minyoka bune charani turi kwira de maswali. Na itire bono nte. Ena mbango so kwata getembe kena yobo konye. Ntani nje na kuana. No ban akuru mungu abantu abawa kachisime bawo kuana. Njomanye tijana dina na okora story re complete. Nje karatiga tegerera kaitata. Aje kwa watch this story jana Janet. No manye tenje na okora story ere complicated eka na nyorobo maene na lingo chaka kokonye story. Uso no manye tabo kwa vile lisabikiria na no manye. Nteriri shapikiria ni manye. Aya. Tari story ya ojo kwa tegerera. Ai. Wa. Aya kwa vile lisabiki kwa ojo story jana munango kora tari aje gweka ngo chimbwa. Aje story neji nyinge na chimbwira singe njongo takobo maene. Okay. Jana tekerangi jetabo iko kwa ntebe tinga karatika mangano gwaka nduchombe lakini aje gwe komo nyene pake kilipo kero ro ntebe tinga kitikwa na konywo mwande. Dalipo? Kaka. Go se yaya tari aje ntebe tibo. Kaka. Ena gote igoni nanya konywo mwande aso gwaka nduchombe. Tokwane ti ngombe ena kubori tinga ki Janeti. Or ekilipu nkero no ke YouTube ena kubori tiri swali ri ororo na kubori na kango kwa ntebe tinga yaya kware ko ngena neriga Janet kware ko ntebe nga ki na nyome tugo chia segete lakini tinga kaneri ngombe lakini wa ekilipu nkero paka ningobekera otegerere na kubori tinga ekilipu ken kwa bori tiri kwa bete bo yes ngakubori nga kite na ngo clarify Janet no kwa nyome tuande yuma tekwera na kwera ndeti boigo tena kagete ngo komboni akwanya konywa mwando akanere chonde nkagotebi yaya ekora maito muntu okonywa muno yo akanire chonde Janet Janet ntegerere ntegerere Janet yo nkobore tiri swali ri ororo iga tenenaga oira nirikuru asomo nuo kwana konywa mwande tinkobore timangana ngombe. Okay. Ogantebi aje gweka kuruo munuo ekilipu garinga ikera bana. Tora atiga nyorete. Na ngekilipu ekyo. Ma tiri otakana gamba bintu. Tegerera aye tiango bekere kilipu. Tiango bekere kilipu a. Na. Inke nyorete. Tani kweke hapa. Tuma tiri otakana kwa story the complicated Janet ga ngota kwa ene twakora ni story tu endanga. Rivoli ndiranta gitembo Janet erbwe komo nyene ekwanire kuruo mangwe. Janet kwa nyomira ndo taracha. Ntikinywa miriande. Bas. Liswali rindi ngose rekili abuna rirego. Na balire iko mna gwate baiko. Kango kwa ntebe tinga ki na nyome tura kiri tinga kaneri ngombe. Statement ya be clear. Kware ko konya ri caramuneri ga. Because it's true. Obo maene boro Janet mbolinga ki nkwa nyome twe na Thomas Nyakundi. Na basete umusanyi wanachipinga kaniri ngombe. Karati koko basa paka abantu bareke nyora agwa paka kwa chortu mwalimu Sunday school murako PH ke kabono ko kana ka Janet. Ngwara wakora saluni kwere nda saluni kwa bade biashara bya saluni. Ngwa bade biashara bya saluni kemera. Kemera? Ngakine etingo kana. Bana nini ngokana nanga ngwa menye ta murako. Enyore na gotere tiboiga. Enyombe yagachi karatiga. Janet tegerera. Enyombe yagachire murako ya mabati etabekirike buse yakire krasta ne yango ngochitakagacha. Omanyana otometakaga tukagacha. Okwagacha bunango. Asobe. Trikata. Ngira neli tikachi story ngosina maswali ngokobole. Kaka tikankubote akongire mbero. Ngose ngira neli. Tikankubuliga. Abana bahonga ibagingeire. Takonteki. Abana bahonga ibagingeire. Takonteki bagingeire. Kera bahenga bake. Akubana manta ke kwana buja. Intento. Kengano ya makomo mwana no munga.
Baigure. Omwana okabenka leta umwana atagingira. Aya, omwana ugatatu nwanyo ira bagingira. Oyo kana nkigingira ro monyene. Lakini tari njete manya omwana unataka mugira tele nera kwa ntinda banga no monyene. Baigure. Bona kirogo te gwibintu kaka kirogo te gwibintu byo boribu onya kubugati. Kaka kirogo te boribu njega ntubiti ntana korre ko te binga. Tadi musati ya para diene. Nade kiribu kere ntana to mira boniga. Eri tane nere ya kire na gatebi e korre diene. Abaibori baekera basire tamura kongwachete. Matanga nilikuwa. Ata une boyfriend yani nilitoka Nairobi. Gata matanga. Ogwachete bonango bune girlfriend ose boyfriend. Ose bonango. Ni girlfriend ni boyfriend. Nade tianko bori. Musati wana na kwete. Ngabenda Nairobi 2013. Tukamenya mkanyoro mwana 2015. Nikuboriga. Nikuba tebe myake 20 na tige tunare kanyoro musati ndere nere. Bwana nyombe gwachitoka enyombe gwato mitugacha kwagacha ye kwagachete bonango. Ni boyfriend yana na tikwa kiri musati wana ni tinde getenga kamara banga kura kereke. Okay. Nindo te story ate kwandi gocha sokonya kore rigochi. Nabo mkuruga kiri musati itindi gochi boy. Umaiteke ntori ni rikeri kwere ya maswali. Bona gukwana mangana mangi kuboria maswali buya tutaketi kwere nini. Mata na itire bo. Tongeja meta tata. Mwanako ikira ndi ante rimna babande bante rimpoli kibara ndi abantu baikenyore sirimbe bugumno mugambi atera n'abantu baragerese abantu berese abande batango babonya mongo tumubare babongo tungota bale It's okay mojana toyo. There's no problem. Hapo wali kile ground ya abantu baberese lakini kero sako mbwati uko kunya tebe kwa manyene wechaje nilifanya isa wina mugora kana alinje nkinta kore kwa na bana tagetanki leligo Shita teyo kango bono Janet igento gegokonya njengo kwa advice buna kaka kango bono igento gegokonya otige kuburukana chi statement yotene note abo maene ngaki igere iga kwarorire kiango tabiga ikiagera tote gare porque kiabe kumaega con amatanga y'umuntu n'intuma nakwana tembele ya watu muntu tayo tamaitiza na arenge bogetutu muntu tayo yani kebe tigento kegeni ya tege toke tegero iguma tinkwana teneri kondo to teneni no mugako yombui to teneni nango abantu bakwana tencho manyene na arenge bona bogetutu Nkaruororo tuka Nairobi tuale Krati Nairobi muna tuamenya umusachu yakabakorana abane rentane kwandega sinkanyoro umusachu abana bakire bakira account bari sitibaza tukanganya bana yabana banganye nabonganye teigo abana bagaika tabo tebantu kuramtato tumaite sinto abana okay. That is okay. Abana so barindi bono nje yakamanya kuba egento gekoroku Nkwarenge buobo getutu nkwa ta matanga talibo Injengo kobori ngakwana konyo mwande wande binana konyo muchionde lakini amatanga no kwane tenga nkwarenge buobo getutu bono duro jinga nayo kongosera Kiri yana ya tanta ini oma eto bango na buobo lakini zeri kwanda ko namba ibere ogotebanga nkwarenge buobo getutu lakini nande gwakire mungone boyfriend mwanywa maina orochanya bongo kwana rubo maina gaki Kandi joma itoko nyomana karibu baba hotel. Ation tegerera kaka. Nyomana ubwakane ruchombe. Uko basa nakuko menya no muntu. Akiri na irane retibo be maitenga no nyomirande ma itoko nyomana ubwakane ruchombe takatari ngatagiya. Egaki. Akina to antinga kwane gento tabwate plan ma itoko nyomana no uko basa nuko kwande utarakane. Yanti yaire murakonga kiekoro. Yanti yaire murakonga kiekoro kwa Marieta. Yanti yani. Aige suko achito kabwatereke bande. Oli tomwa kwereza. Na kiakoro kwa musina na abo ligaki. Nteri tomwa ya kwereza. Ai. Na kubori jana dinga ki. Kwereza na nyori rore pombe kete na mangana. Na kubori raisi ngaki. Chubinyo kerata uchiboge tutu ama tachaga. Na kubori ngora ngaki anti yao ere murakone linga kiekorogwa tereki entonces tengo tarea mano baba kara kwana no mano yakini Jara dika kwa mwana na kubori swali ororo anti ya ere murako ngakiekorogwa Marieta yonse simple ngiye komera konkwira nili Halo
Aki yo mamo. Mamo otankanire. Moiranirie simi kwanza karatiga nje bana tiro kwana na bana ase camera my media ethics tiri kongalabo. Okay, yani amekuwa confused juu. Obe confused paka buye banti ya Marieta. Surely. Okay. Aye, okay. Babo mino yi anti ya gote bane rimo nyamaeta Marieta. Ri tango likiryo. Ibu aki. Kere yento evidence, all the evidence. Ntobwa teni ga tonyoreire. Ngai kwa ni toko enda ka. Kama mo minesi mi ombogo, my friend. Yes. I don't talk to people under 18 years. My media ethics can't allow me to do so. Okay. Yes. I'm under 18. Under 18. Janet. Anasema. So kwanza amekanywa tuache tu anyamaze. Igo. Tutakaje. Enataka kumanya a very simple answer. Anti yayere murakonga kie korokwa simple. Wani neli swali likongo. Those questions are so deeper. They are so deep. Manjo moligere ligonde murako. Onde murako. Njeno bwana nkoligia have nothing to do with Janet. Mashabiki ante betikaka ligyo bwana story ya sibore murakonde. Na bori Janet anti yayere murakonga kie korokwa ngende buoye bwangira gontebi ona chire simi. Ono wodwa edugagi. Nkingo kora murakonde. Na bori ngaki Janet anti yayere murako neriri ngende muaye mubori ngaki. Numanyete Janet simple like that. Otantanire ataki kuniambia majina. Simple as that. Orende ngakingo kora Janet gwe ko monyene ni maoni clip. Ganda betana ko nyomwande. Kwa igure gwe ko monyene gwe kwanire. Ngana nyome twararia bugetutu. Bugetutu eye dalo rukire ngori igagoteba ngane boyfriend ya renge. Ono shwari. Tasi tade story jingo swana na chirevoli. Anyway, tutafuata. Hello kaka. Janet. Ako minta mangana mange talimaya ande ndo cha se kire arisas chanya lile ya mangana ya. Iye ntonta getokoro mwana baba. Tabi mungwano yo. Aya aroche basa kusacha angiro nya mutanda uchangeru. DNA koru ya bana. Anti yaire murako Janet isiko amenyete ngakie koruko. Tali go nche ntona koro gote. DNA tige koru. Iga igonde tayo maete ngana onta yo tama tingana alenge bogetutu. Lakini nagote tari kega nikira. Nagote DNA. Janet tegerera. Ngona kona kore ile iko. Ibena na ntoa na kamba ngakati simi ntaba kwanete. Anti ya isiko amenyete murako ngakie. Ngana ikwende yonde erengi yonde ngakiere na kiare complicated kuja somo gaka mono ayenga nayo primary kire tukakasungura gufura peti mono ngabata 18 komanya ko ni richarande anti yaire murakonga kieko go Janet kuna janga amba mungana mange DNA tige koru era evidence saina somo sacho nganje mosaja to byare tinere mwana anti yaire murakonga kieko go Janet aigu ikina kigento gyoka otora kora tuma komanya ingikere naga igankorundo muno rengerati lakini nande ga hautingochi anti yaire ndari kengo kaboni ganyenya abana abaku because ngata stress yo comment stress chindi anti yaire murakonga kieko go Janet chomorigeria obosongo vibes network igonde chiruthi chabo machoge aigansengera mariba mabu no tore gotwacha paka soba Janet inka boiborwa egento giatoretire ninkega kaka Janet natebete ngaki yaya chombe no mugaku mwabiranetie chichi gukinya abana bae ntwae tu list y'abantu bari twachire twaene kiringa abande na abekenyureke no bare abande no bara abake wakwapa pamoja na sisi lakini rende Janet igabwa tobororo adanga kaka igonta gite kumusariria amanganaye nchetimpu atiko sariri muntu kiagara Janet ne rondigeti agande kaka ni nchobu atie nganera engane naje bwatiri esi ikire lakini okoreka na ngobo ene kerabo gochigwateka Janet bono igure bobe na indo chakire kuomana mwego buna kwerendia sisimi nebinto binde nchango tayabaiga kake ka ukondangiri buo goche story ebeke tayari ne statement chindonge ekiagara chino muntu media onye wande binga jirani ono mube nche kwikanga ende buo ye muburi ekiagara na bora ntebia yao
bono kogenda mwe jirani yoge chikunga na chiro bono yitari gore yane nje kwanda ngeri wandebi tata biara nkuma na tole nere wikangende si joko iso biara mubori ngaki no bomaene umwana uyu bunago teba nkuma na ne that's what I'm doing here ari bo basi twaje twatabe ngaki chombe chikairana chiche kurenda abana twachire ga kubori ngaki obomaene chombe ngerete kurenda abana mangana ayo tayo abagaka no barara kire ndokoranga batware ubwo bakidogo gukwana batirende it's okay batwere siromugano no ejane drama etobo maene isibore batirende ne iriaga takago kinengate to kwa nao umwana uyu yekorana kananga basinyana no mugako yo asinyana no mugako oyo bogetutu kiagerekero amugusetia igamurugusetia baigwana ine banjani one kororekana nga ya chire ya barani utagite kuirana nande nka ekiagera nka ekera ira na mugakuyua na tagite bwato guri maoni mugako monyene mugako monyene atobule maoni one kerata kusingiti kerata kagwata oni n'uyu konyukire koirani yote umugondo igakobera hano abana baye barakoreki baranyora asi bara kero yaitera ibo mugakuyaga kana tatagiti kumarara buwe bona no awiye mangana no isisanere tawo no mangana onyanje mugondo ni bu Chiombe yekera injamina netesani myake mitambo chiombe chikamaga chakokora ikwere iki kyo mugaka kwera ni chiombe ni lingu musubati utamire kuruka umusubati umuro yusi okay musubati urenga okay Hello Janet Teba oyo maina ro former chief maina malibalia abantu ba media bagira batagite kumanya igoro yo magana ao baratweire ibintu binde bigukwana kurwa abuna kwara gukwana one twataka tumanye kene na ngaki ayorengerete ngayuta gitomenye nawe gasimbo getutu yancha ali bogetutu tinga kaneirie nane nche narengenera mune boyfriend njega antinde geto mugakone nande ngaka ne ruchiombe chiombe chibagote abanchira nte kurukaga agu umugambi aya no maete byamona lichiko lichiombe likoirana hata kuikana ale ko berombe kese irita ata asirete chiombe nchira toete esa uli mumurata iyo chiombe chibagate yo isikwa mintu mainumo bugate basacha tigato umwe umwana oyo nyugwete nale merero chestroke na ya munyarete chiombe chiri akamakuru agante birangiria abantu baru chiombe lechia ororia tata ekabe pati ni chiwiki bere chikara tata akasira kasira chiombe cha my sister bagate baru chiombe cha abantu nabo chajinya abantu banyenyi ngama wakera makobyale simi no mutuleti oga oyiboni gote neto musaiti otenete bihoraga kwana muisonde agate ngabate bicho menchiro tata ngeire mutago chaga kimucho inchende pisi Nairobi ngochi nka abana bande bakaleta baka ikaiga getumu tinari ngo mugako yo tatu kuroko batenga kitu bono mogo twa na batumere tibasa bakagore soda bakanyi ngabwa tatu kubolinga bono mogo twa chombe turande ushauri ntubwatu kebenga twabwatu nakitogo teba bakanyora endoko bakalikalende baligete jetingi omugambira atebanga naligete asaina aruro buone lakini riboti ego chaboni gambona ano ndi na irandire ndo umuntu oli gangeta abana lakini boni atete go demand abana bane batali baje bona agotebanga ngata ngabo umugako yo tata byara igago tete go seli sauri ale tu musubati utari konyora abana ne kenyore kyangete lakini bona yaikeire twabekire baka media inche nebegete na sweta media at least inyoro bo saidi se korambwa atekine court bachi tabako bagakwana nera akaba kaba tebine nchenga kwana
yaikire bono bamakorie namba yoyo mugetutu oyo tu amenyete nere kwa nati getundo omoke umuntu okomanya nere omuntu amaite birenge ya muntu inche maite bona asere menyete no muntu etauni na achite bakasoba awo lakini wama kwenda kumuriginga ngango demand yara abana na abatebire rero ngabana abonye go demand umusaje yakora abana DNA tagetamanye kena asikiri ncha sende ntinde geto musacha ambo wana umwana wana asagitege kama goninga lakini bwana ndo china abantu aba media batete kombetere ingenda bugetutu tingochi ani nabo nkortenga na ikora seri gukorwa tingochi abana nabo bakorte gukana aya nkaga abuna abo batete ngangu bachi bugetutu barure boni batete nkaga abuna wana maitengo cha bale nkwanda bale bakali okindo babori lakini tiga babori ingo abantu mbarueta bagacha matanga aga mwigori ominto iga bateba nero tindege to masaje na inche ntindege to masaje one umwana ono agakige kamako kamati ana agakunonde mama muna kueta nonde so nere bekire media kana na ruete Nairobi na achira matanga mama yo mwario na tenete ngatebanga nche na chito bugetutu bwana ni weto mwandi mnangera astabya yani gendo ayigo basimba manye tengana alenge bwana nkamatabi ngana achite bugetutu bwana lakini uno masaje yari koroka abana bane masaje na achite bakanka angete gwakanira abana bakefisi nkachikomuira kwende children office ere mama rusi agateba abana mbali bahe ngateba amaene mbali bahe nkachikomuira muoroto agateba abana mbali bahe neno moketa maiti sinoyo mwana twanyorte neno moke lakini bona yekire ka kolektre story kwa bentambe ande nyiroche kirenga nganki arengerati onyuncho kananire weta oyinka kominto na sikete nkoriga li media yae kabisa mfora hapo mwana yo minto mono lakini bona sikira akombeka incharo cha kubwati kogenda bangire go chaga igabe ka abantu bona munali kigo ali yo mugambi yoga igamweresa kaka ningo kaka naro yo kaka sungura olese media na ero bwate bone enkaita no ara gwe nambe ni yae okay bono ntege ntonkorte goteba ncha abana bane bali sikisa ulie bina kugamba mwana ali form 3 na form 2 chiba certificate cha abana no mbwate death certificate mbwata bakaliri umugambi andikete liruba lyo kogenda koya death certificate ali ogemba sina jete koya death certificate ni mbwate ali asogo ichori form chiyogo ichori onti bwata amatenera abasaiti bane abukaka ataracha kuburi okay ingina kikere koti ni wateba ekina kere koti no musoga te abande trespass bo etamanyeki omugako gosoerete bono no mugako ya bwati family akikare bori umugambi moina mama momoke na minto ibatera ntobore mu 2004 na leader tromogen aya 2004 na wando umukino umwana kemwe umwana omoke nyaruka tuda sana nde fo yentu agwasana tuno musubati ole ngororo nkagenda lakini naonde ke taribu sister yana nanya ko mumaete aya ngatanga tumuli kera naenda nkuchiboja my sister bakamagono tige soeli no mumuro yo malemo kure ngati ngonyara gocha bagatuma bagangaina nganje kwiri toke koruo banku iri toke aya abeta na abeta nkabanda yo mwana ukabiri nkagenda kala Nairobi ngachanganya oro mwana onde lakini nkonde Nairobi muntu oyo na chietege uge tutu awu anti animo manyete bona so gwenge twigule birangari yao twigule birangari yao mugani ekebande ngakikeroke ekebande nke bwate kyawo tabo inkako okobori onte binimo igwete ande nimo chungusta mono kaka nimo rocha sako andi uchi kebana ninke bwata marieta na yabo getutu lakini ndongo batebyo mugambi kaka na chandike pinga maseri ari korwa okaka ngwana kobeka makao bona abon korete igo biamano ege ndongo te mugambi tinkwira na bogetutu asengo betereriwo asen akombetereriwo musate nteke tapi ma bana abudiene bona sawa akori anyway bagusiba minto tikatokorere kene bono jane diongere kuigubo benaende ngabona na jakire kubwatia mangana aya anongo yatigera nande tindi kubwati goikira ekiagara story mu ategereire gocha umuntu bwata akiri na bakomanya asobo ene bure
Janet igagukana ngata nyometu ande pi lakini ando teba ng'ekebande igabwaterete bogetutu komobori ng'aki bogetutu asogoteba anti yao twange namba ye anti yaere morako bogetutu tabwati namba tabwati marieta wanga ona chesi mumwe wekera ngomukwanira ariko toye namba atebe ng'aki kaka eriete eri nyakundi esimbwaterete bunango teba mu anti yana akurukubo chabere kwa mfano namba ya yesimie genda paka buo yasegete momonyore no wale ntwagenda morako twajikori anti yae yabura twajikuboria abantu ng'aki anti ya Janet naro rande gaiga onde dayo mumanyite wana abu no baene bore onde bwensi utata gokonya Janet na bako mokonya chitubwati bo bibundi chebono ndaba mukungu gakinji komenya buo yabo basi kiagana chitubwati interest agote bako mazeri kurbuo chitubwati interest Janet baba ayo gota gokonya tigagokonya lakini nche goikantene na sobo maene bore ekiagera ebinte ebi biraso mutandao emiakere bosio unabona mugakora atamanyite goseri ruberi ngocha kumubori na rengeri barigete hagukwa najua ebarigete emiakeri lakini tamanyite ng'omwaka buno yo 2025 riruberi na ndendira ne kumubori ngakio mugaka eriete ririkorokwaga ne eria opakeke bande pake ID bas riranire bono mbiyo kwa robo maene maambie bintu biko bwatigwa byatokanga go byarenge genuine obo maene bwatokiranga inkari bogetutu ekera baibuli ba Janet basirete Janet na chiye tororo agachikobaenia paka abana ba Janet mbakire bicha babuguritia mauga akabaenia ororo bagakura aiga narobo basi obo ene mbororo ng'aki Janet nero ene ti omugakoye paka omwana oyo monene akaruta amaraba lakini bana barabunje kaka tinkomanya na abango egiagara no enje bunande ga abana bane tinkomanya na abango paka tuachire nyagitari twatebire ng'aki DNA goteba ABCD bona bana barabunje tikonyara gotena abango tikonyara gotena ababo basi kusitingonyara goteba na ababo getutu egiagara musema ukweli DNA lakini umusajo bogetutu agoteba bana na abaya abuti komanya nandi titikosoana nororo umuntu bwato bene Janet bwe komanya marita ngurukura Jessica Kasungura Nyasaye oyo.